Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕр байгом сты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты сывӕллӕтты ахӕм дыууӕ рӕвдауӕндоны. Сабитӕн цы уавӕрты сарӕзтой, уый фенынмӕ ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дыууӕ ног бӕстыхайы арӕзт сты демографийы национ проектмӕ гӕсгӕ. Сабитӕ архайдзысты спортӕй, музыкӕйӕ. Рӕвдауӕндӕтты уавӕртӕ сарӕзтой, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Сабитӕ цымыдисӕй кӕсынц сӕ ног хъазӕнтӕм. Сты цалдӕр хуызы, фӕлӕ зонды рӕзтыл иуылдӕр ахадынц. Ӕххуыс сты, зӕгъӕм, лӕмбынӕг уӕвын. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уыдзӕн 16 къорды. Иуы ӕппынфылдӕр 15 сабийы. Семӕ дыууӕ хъомылгӕнӕджы ӕмӕ ма уыдонӕн ӕххуысӕн иу адӕймаг. Скъолайы агъоммӕ уагдоны ӕдӕппӕтӕй ис 280 бынаты. Йӕ байгомӕй ныййарджытӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Шикарно. Первое впечатление прям вообще очень понравилось. Хороший, большой, уютный садик, красивый. Посмотрим дальше, как будет. Сабитӕн цы уавӕртӕ скодтой, уый федта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бабӕрӕг кодта цалдӕр къорды агъуыстытӕ, спортивон ӕмӕ музыкалон залтӕ, медицинон кабинет ӕмӕ хӕрӕндон. Сабитӕн хӕрзад ӕмӕ пайдайаг хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ дзы ӕппӕт мигӕнӕнтӕ дӕр ис. Уӕдӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр ам ницӕмӕй батыхсдзысты. Сарӕзтой сын лифтытӕ, пандустӕ, асинты иу фарс ныффидар кодтой уӕлӕмӕ исӕн ифтонггӕрзтӕ. Здесь и архитектурные новшества, то есть это сад нового поколения. Совершенно другая проектировка, оснащение полнейшее, там как и пищеблока, и медицинских блоков, и, естественно, отдельные кабинеты для всех специалистов, и логопеды, и педагог-психолог. Уавӕртӕй сӕргълӕууӕг разыйӕ баззад. Зӕрдыл ӕрлӕууын кодта президенты бардзырд рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны фарста аиуварс кӕнын. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы бындуронӕй цалцӕг кӕнын ӕмӕ ногтӕ аразын. Новые хорошие, не современные, но старые они тоже как бы теплее. Тут родители сегодня это и говорят, да. Которые 48, они говорят, у нас там такой теплый, да, хороший они, сад. Они теплые, да, поэтому основу надо сделать хороший капитальный ремонт, вот, и поменять оборудование. Вот если мы вот за счет оборудования, да, мы можем их хорошо обновить. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ӕппӕт кусджытӕ дӕр фаг кӕны. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕрмӕст сабитӕм. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.